Чӑваш Енре Шупашкар агломерацийӗн аталанӑвӗн енӗсене палӑртрӗҫ. Мастер-плана кӑҫал раштав уйӑхӗн тӗлне хатӗрлесе ҫитермелле. 2024 ҫулта пуш уйӑхӗнче документа ҫирӗплетме палӑртнӑ. Ӗҫ планне хатӗрлес тӗлӗшпе стратегиллӗ сесси иртрӗ. Дом пӑнчӑ РФпа Урбан-Про ертсе пыракан пӗрлешӗвӗн специалисчӗсемпе пӗрле хатӗрлекен мастер-плана Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ витӗм кӳрет. Документ ҫӗнӗ проектсене кун ҫути кӑтартма май парать. Республикӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономикине комплекслӑ аталантармалли программӑра ҫӗнӗлӗхсем пӗтӗмпех палӑрмалла. Пуҫарусемпе тӗллевсене пурнӑҫлама витӗм кӳмелле. Пурнӑҫӑн ҫӗнӗ условийӗсене те шута илмелле, экспертсен шухӑшӗсене тӗпе хумалла. Пӗтӗмпех ӗҫсем пӗр-пӗринпе килӗшсе тӑмалла. Вӗсем территорипе, пахалӑхпа тата экономикӑпа ҫыхӑннӑ. Ҫирӗп йӗркесене пӑхӑнсан, пӗр-пӗринпе килӗшсе ӗҫлесен тухӑҫлӑх тени пысӑк пуласси те куҫ кӗретех. Сессире Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар хулисене, Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш, Ҫӗрпӳ муниципаллӑ округсене пӗрлештерекен социаллӑ сфера агломерацине экономика, инфратытӑм пайне аталантармалли сценарисене пӑхса тухрӗҫ. Паллах, эпир Шупашкар агломерацине паянхи кун ятарлӑ мастер-план туни вӑл пирӗншӗн питӗ паллӑ вырӑн, мӗншӗн тесессӗн эпир ҫак мастер-плана туса пӗтернӗ хыҫҫӑн, паллах, ҫак агломераци мӗнле аталанассине курса тӑма пултарӑпӑр хамӑр кӑна мар тата ҫакӑнта пурӑнакан ҫынсем те. Анчах та ман шутпа эпир ҫак ӗҫе туса пӗтернӗ хыҫҫӑн тӗрлӗ енлӗ проектсене пурнӑҫа кӗртнисӗр пуҫне пирӗн паллах ӗнтӗ ытти пирӗн Шупашкар Чӑваш Республикинчи пӗчӗк хуласене те аталантармалли кирлӗ меслетсем ҫакӑнтан илме пултарӑпӑр эпир. Сессине пухӑннисем бизнеса, территорисене аталантарма пулӑшмалли мерӑсене тухӑҫлӑхне ӳстерессипе ҫыхӑннӑ ыйтусем тавра канашларӗҫ. Социаллӑ сферӑра пысӑк технологиллӗ медицина центрӗсене, культура, спорт комплексӗсене тата ытти объекта та хута ямалли пирки калаҫрӗҫ. Ҫаксем пӗтӗмпех муниципалитетсенче инфратытӑма ҫӗнетсе улӑштарма витӗм кӳрӗҫ. Ҫынсен пурнӑҫ шайне лайӑхлатма май паракан документ пулассине шанатпӑр. Территорисене, бизнеса аталанса вӑй илме тӗрлӗ майсем йӗркелессине пӗлсех тӑратпӑр, терӗҫ сессине хутшӑнакансем. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Татьяна Молокова, Павел Рыдков.